One zodi uggúa kemfor manúic óiyo de óile, mojburani thaimor mazé, kissú nafode thaimor mazé, kintu eddin no eddin, bolloke bolloke ók, bazarot ók, hámaha one haçiyoré bese de fol hámaha háiyo. Mogor onorá aziya lótiyoré e búllan nogoríyo. Hár uggúa haçiyoré bese de fol ín añára foñsa boliyoré tháari. Mogor yián óit fare de, fol íbaré honóggua háfe, fuke háiye de eén óit fare. Ziyánoré kintu añára nodekír. Añára akser buzír de ki, fol í bekkínisso hóraf onór zoriya besoiyaye kintu matáinna haçiyoré félai diyoré bese de. Mogor yíanor fise kintu oinno ekkán rizen ó táit fare. Zeén niki one kiyal goró yá, goiyom ibáre ki asanor sáñte kintu háfe hái feler. Fol ibáre yó cúndor gorí kiyal goró, fol ibáre yó kintu háfe hádde yá. Sef ibáre yó kiyal goró, sef ibáre yó kintu háfe hádde. Tóile bídiyo inor mazé to akser furus saf háiye de daháiye. Mogor akser eén óit fare de, úde uggúa kút mariyoré naháiyoré zagít fare. Íba háf ók, íba faik ók, íba lok ók. Mogor akser kintu mosiyot nuaiyé. Insánor zindigir mazé mosiyot hóde yían hoóiyoré nuaiyé. Honóddin e durór mazé ahoiya gole gai de yá. Uggúa osin gorbar dhíkka goríyoré. Étolla arí faittá onorá bazarot ók, bollókot ók, honó thaimor mazé haitta gula ókkol, haitta fol ókkolóre kinibár kucíc nogoríba. Óito fare de besoiyaye kintu hóraf óiye buli tháaredde. Mogor óito fare gula íbaré honóggua fuke, honóggua faike, honóggua áfe hoor maronor zoriya hóraf óigiyoi de. Onorá éilla haitta ziníc ókkol bazarottú kinte bicí báfi sintiyoré kinibá. Óito fare íbar bairese añáráre honóddin no honóddin lussán ó gorít fare. Aññí honó besoiyar egenst hoitó saidde no. Ze gulawár mazé kintu añára ful dekír, hana dekír. Mogor óito fare yíanor mazé bicola uggúa háfe hoor maijjé de, bicola uggúa loke suñiyé de, éen ó táit fare. Gom ar de hórafor bútore kintu bicí becton no táke. Ekzampol, añára zodi fol kinidde óile kezi gomor de óile 40 thiañ, zodi éilla haça mikká ódde óile 25 thiañ yátoba 30 thiañ, tóile 10 thiañr zoriya kintu añára obiccác ola zinícor mazé forit goi de. Tóile étolla añára 10 thiañ, 5 thiañre barái diyum, mogor bálagan biccác ola zinícoré háibolla kucíc goríyum. Acá goríyum onorá e bídiyo uwá saiyóre cóñço ók yátoba bodda ók, ekkán hámaha nolej hásil gorí faijjó de yían.